Bizde jańa joybar. Premera joybarı. Alyomedia.com saytında. Joybarımızdıń búgingi miymanı Quwat Ámetov óziniń «Jalǵızlıq» atlı klipi menen. Áwelambar, assalawma áleykum, qosıqsúyer xalqımız hám de Alyomedia.com saytınıń bir-birinen gózzal, bir-birinen ájayıp jigit hám ıqlasbent qızları. Búgin, minekey, premera joybarında miymandaman. Men budan júdayam quwanıshlıman. Áwelambar aytıp ótetin bolsaq, «Jalǵızban» atamasındaǵı qosıǵıma klip aldıq. Premera joybarında aytıp ótetin gáplerim kóp dep oylayman. «Jalǵızban» atamasındaǵı qosıǵıma bir hápte dawamında syomka qıldıq. Ózimizdiń bereketli hám kiyeli jerlerimiz, usı Qarataw, Qarataw degen jerde, Qıpshaq tárepte bir hápte dawamında syomkada boldıq. Men oylayman, ózlerińiz kórip, baha beresiz degen úmittemen. Qosıǵımnıń naması ózimniń qálemime tiyisli. Sózine keletin bolsaq, belgili apamız, shayıra apamız Gúlistan apa Shamuratovanıń qálemine tiyisli. Hám de usı bir hápte dawamında miynet etip, juwırıp, jortıp, usı men ushın usınday ájayıp kliplerdi dóretken dostımız Taxir Pokkievke de minnetdarshılıǵımdı bildirip qalaman. Hám de usınday bizlerdi, usınday jańalıqlarımızdı usınday elimizge tarqatıp, hám de elimizge usınday etip kórsetip atqan, usınday jańa-jańa, ne qıl dep aytsam boladı, ideyalar menen maqtanısh etip aytsam da boladı, dostımız Alyomedia.com saytına minnetdarshılıǵımdı bildiremen hám de usı Alyomedia.com saytınıń hár bir jumısshılarına shın júrekten minnetdarshılıǵımdı bildiremen. Jáne de taza qosıqlar hám de taza klipler ústinde endigi jaǵında islep basladıq. Quda qálese, kórip baha beriw sizlerden, dóretiwshilik bizlerden hám de ájayıp, Quda qálese, 15 qosıǵım bar, hámmesine klip shıǵarıp, usı Alyomedia.com saytınan jańadan jańa kliplerimdi, fotolarımdı, MP3larımdı usı Alyomedia.com saytınan alsańız boladı. Minnetdarshılıǵımdı bildiremen, dıqqat-itibarıńız ushın raxmet. Alyomedia.com saytına áwmet. Áwelambar usı qosıǵımızdı janlı hawazda sizdey ıqlasbentlerimizge inam etpekshimen. Quda qálese, esitip, baha beresiz degen úmittemen. Aynadan sırtqa sıǵalap qarayman kúnde, uzaq túnlerde, uzaq túnlerde. Súyemen degen sózińdi nurlandı ayda gúwaday bolıp, gúwaday bolıp. Úyimde jalǵız muńayıp túnler jatıwshı edim seni eleslep. Úyimde jalǵız muńayıp túnler jatıwshı edim seni eleslep, seni eleslep, o, seni eleslep. Raxmet. aytıwshı em.